Yn cuddio mewn rhan dawel o ogledd orllewin Môn, mae pentref bach Llanfechell. Lle da ni'n mynd heddiw? Caffi siop Mechell, hwb cymunedol poblogaidd y pentra. Mae gan bob pentre ei hanes a'i gyfrinacha, ond mae hanes y pentra yma yn mynd yn ôl ganrifoedd i gyfnod y canol oesoedd cynnar. Ond mae'n rhaid cloddio i ddarganfod y perla gwerthfawr sy'n guddiedig ym mhob cornel. Pwy felly sydd am fentro i gloddio am hanes y pentra bach yma? Dewch draw i'r caffi a drwy ei ddrysa croesawgar, lle mae yna arogl coffi a teisena hyfryd yn llenwi'ch ffroena. A dyma nhw, dwy ferch frwdfrydig yn barod i holi cwestiynau. Ros dwi, Manon dwi. Da ni dwi'n wreiddiol yn dod o Llanfechell a da ni efo diddordeb yn gwybod mwy a dysgu mwy am hanes yr ardal. Da ni'n mynd dysgu na cyfro dim byd am hanes lleol yn ysgol, felly bydd o'n diddorol heddiw i dysgu mwy. A dyna pam da ni yma, jyst i cael sgwrsio efo pobl sy'n nabod yr ardal yn dda i ni gael mwy o hanes am yr ardal. Oeddwn ni'n arfer mynd i ysgol gymuned Llanfechell. Oes o rhywbeth chi'n gwybod amdano fo? Wel oes, dipyn go lew, dweud gwir. Mi ddoth y gŵr yma'n brifathro yn 1956. Wedyn fi oedd yma am 15 mlynedd. Wedyn mi oedd yr ysgol yn tyfu ac mi yn ystod yr amser yna mi ddoth nhw yn bildio'r wilfa. Dyn ddoth yna lot o blant Saesneg yma. Ond cyn iddyn nhw fynd o yma, oedden nhw i gyd yn siarad Cymraeg. Achos ysgol Gymraeg oedd Llan. A dyn mi oedd nhw plant oedd yn dŵad, mae'n lwcus iawn dwi'n meddwl, bod nhw wedi cael o yn brifathro, achos oedd o wrth i fodd efo plant. A gweddos i mae'n tynnu at y Nadolig rwan, a mi oedd y plant yn cael, oedd o wedi penderfynu, bysa'r plant yn heiddi parti Nadolig. A dyma nhw yn mis Hydref ffordd yna, Tachwedd ffordd yna, oedden nhw'n cael ffair yn yr ysgol. Ac oedden nhw'n gwerthu bob math o bethau, dwi'n gweld pethau i law, yn degana bob peth. Ac oedd hi'n nyrs tyddyn bol yn mynd rownd y district nyrs, ac oedd hi'n gwerthu ticedi raffl. A mi oedd hi werth y byd, achos oedd hi'n dod ar lot fawr o arian i'r pwrs. Mi oedd yr arian yna yn cael ei wario ar y plant i gyd. O' na anreg Nadolig i bob un plentyn yn yr ysgol. Ac yn yr hen ysgol yma, mae yna ffenestri mawr. Wedyn oedden nhw'n rhoi netting ar y ffenestri. O' na, beth ti'n galw nhw dweud, dim ffens, sgrin. Oedden nhw'n wedi cau y sgrin a gwneud o'n un stafell fawr. Wedyn, oedden nhw wedi rhoi y netting i fyny, ac oedd yr anrhegion i gyd wedi cael ei rhoi yn sownd yn netting. A ffordd oedden nhw'n gwybod be oedd yn digwydd, dyma oedden nhw'n gofyn i'r plant rhoi sgwennu beth sy'n nhw'n licio gael ar y goedan Nadolig. Wedyn oedden nhw'n rhoi y rhestr i mewn yn hen neu ddesg ein ffasiwn, diad fel yna. Ac oedden nhw'n gorfod gadael y rhestr yn y ddesg. Wedyn, oedden nhw bob un o'n nhw'n cael rhif tocyn bach, a rhif yn yma. A cadw'r rhif yn y ddesg. A dyn ar ôl i'r plant i gyd fynd adra, o'r athrawon yn mynd rownd bob un desg ac yn sgwennu be oedd y plant. Ti'n gweld? Mi edrych beth sy'n nhw'n licio gael ar y goedan Dolig. Wedyn, oedden nhw'n mynd, oedd yr athrawon yn mynd i webs yn Borth adeg hynny ac yn prynu anrhegion i'r plant. Wel, oedd o werth chweil gweld y goedan. Ac oedd Sion Corn yn dod, siŵr oedd o dyna i tynnu nhw gyd i lawr da. A mi oedd y plant o Dolig yn arbennig. Oedd o wrth i ffodd efo Nadolig. Mi oedd hwnnw yn rhywbeth werth chweil. Mi oedd gen i lun, ond dwi'n ni'n lle mae o.
o Sion Corn a'r gweitha, wel, wal, y dweud y gwir, hwnna gymaint o blant yna, te. Ond oedd ti werth ti weld y plant i gyd yn rhedeg adra, a pawb efo'i bresant. Dyn o dolyg yn arbennig, ti'n gweld, oedd o diwrnod hwnnw tyna ddim syms yn dim byd at y cynnydd. Na, ddim fod gweitha'n dolyg. Da chi wedi gweld yr ysgol yn datblygu yn ystod y flynyddoedd? Wel, do, mi nath i... Oedd na ar droed y cynnydd o Llywodraeth eisiau dechrau y plant gymryd diddordeb mewn science. Iawn? Wedyn o gynnyn nhw beth yn nhw'n alw'n Nuffield Science for Primary Schools. A mi wnaethon nhw benderfynu yn yr ysgol yma, bys nhw ymuno yno fo. Wedyn, oedd y plant yn gorfod gwneud bob math o arbrofion. Oedd na un ystafell, oedd ti'n mynd i mewn trwy'r drws i mewn i'r ysgol, dyn oedd y clwc brwn. Wedyn o'n ystafell bach arall. Wedyn oedd yr ysgol wedi prynu teb recorder mawr. Dwi'n meddwl bod o'n yr atig, a deud y gwir. Ac oedd y plant yn mynd yna, ac oedden nhw'n gwneud ymchwil i licorice allsorts oedd un. Ac oedden nhw wedi sgwennu i licorice allsorts y goen nhw faint o gwahanol rei oedden nhw'n neud. Oedden nhw wedi gyrru placedi iddyn nhw. Iddi plant gael trio nhw a gweld nhw, a tynnu lluniau nhw. Wedyn mi wnaethon nhw ymchwil arall ar faint o wahanol gerig oedd yma. Fe oedd y plant rownd bob man yn torri darna o gerig. A wedyn be arall maen nhw wedi wneud iddyn nhw dwad. Wnaethon nhw fe yn lamor pligwy. Oedden nhw gyd yn mynd i mewn i'r car. Chati'n gwneud hynny heddiw de. O'na 6-7 nyn nhw mewn un car, a 3 car yn mynd. A pawb reit hapus, eistedd ben ei gilydd. Ond dyna fo. A pawb dod a mynd a'i forthwyr bach efo fo. Wedyn oedden nhw wedi dod â science i mewn i'r ysgol, ti'n gweld. To peth na tygynnu nhw ddim cynt. Tydden nhw ddim ond darllen sums a pethau fel allu. Wedyn mi ddodd y science i mewn. Wel, oedden nhw wedi gwneud fydda'r gŵr yn mynd o gwmpas gwahanol ysgolion yn dangos gwaith y plant ac yn trio cael ysgolion eraill i ddatblygu science hefyd. A dwi'n gwybod ydyn nhw'n dal i wneud o, ond mi oedden nhw da cynnu yn yr ysgol Llande. A wedyn mi geithon nhw ddysgu chwarae chess. A mi eithon nhw, tôn am ffasiwn beth, tydden nhw'n gwybod be oedd chess. A wedyn mi eithon nhw, oedd na ysgol yn Pwllheli yn dweud bod nhw'n chwarae chess hefyd. A dyma nhw'n cael mynd yna. Yna gystadleuaeth wan rhwng Llan a ysgol yn Pwllheli. A pan ddyn nhw yna, todd o'ch blant yn Pwllheli, yn gwybod sydd wedi chwarae chess. Chwarae drafts ydyn nhw. Ac oedd plant Llan yn methu dalt. Wedyn yna lot o rieni, lle na 2-9, dwi'n gwybod. Ond eich bod rheini mynd i chwarae chess rwan, ti'n gweld, maen nhw wedi dysgu yn ysgol. Dyna hynny rhywbeth newydd, ti'n gweld. Ond na lot o beth am mynd ymlaen yn yr ysgol hefyd. Achos dyna ti'n lle oedd y ganolfan. Oedden nhw dosbarth WE, o'na WI, sef beth y merched, te. Ac o'na be arall oedden ni'n gael yn y dod. Drama. A fi yna gwmni drama da yn Llande. Fi yna, yn fy oes i lle, ond mi yna reid i bod cyn hynny hefyd te. Mi yna, fi yna'n trafeilio lot efo drama. O'r llawn yn bwysig, ond yn yr ysgol cychwynodd i. Ond yna lot o ddefnydd o'r ysgol yn cael ei wneud yn adag hynny te. Oedd o'n ganolbwynt ar wahân i'r capeli. Mi oedd o'n ganolbwynt te. Dwi a ddeall bod ni yn yr hen swyddfa bost ar y funud. Yn fyma, ia? Ia, na chdi, fanna, ia. Oedd na lot o siopa yma dy cynnes di pan ddeis i yma. Oedd hon yn siop, ti? A wedyn welid i'r
drws ar y gongol y fanna. Mae hwnna'n unigryw. Tos am drws fatha hwnna'n le'n byd arall. Mae'r cadw chan o'n newid o. Mae rhaid yn nhw gadw hwnna, beth bynnag sy'n digwydd yr adeilad. Mae rhaid yn nhw gadw'r drws yna, am bod o'n unigryw. Wedyn oedd hwn yr hen swyddfa post, ac o'na siop yn fanna, Mr Edwards. Wedyn ar y gongol dros y ffordd fanna, oedd y Crown, siop arall. Dyn dos di drws nesa i hon, i lawr fanna, oedd y siop bwtcher. Wedyn, i lawr y lôn, mi oedd gen ti siop isfryn. Mae hwnna'n mynd o hyd ydy. Ac yn is i lawr wedyn, o gen ti siop arall, Blackshaws. Ac oedd nhw yn pobi hefyd. Wedyn gael ti fara ffres yma yno. A wedyn dros y ffordd, oedd tal y bont. Lle oedd Hywel Hughes yn byw. Ac o Hywel Hughes yn dod rownd yn gwerthu'r llefrith. Ac o'n dilifro'r llefrith un i gyd. Ar ys diwan o'n achonag dod a... Nag oedd, dyna ni. Oedd o'n y siop trin sgidiau yma, cryf. Ar y gongol, wrth ti'n mynd allan o fyma rwan, ti'n medru mynd i cefn fyma, heibio drws y siop. Mae o reit ar y gongol, dwi'n y siop cryf yn y byd. Dwi'n oedd i reit brysur yma, deud y gwir. Ti'n angen mynd i le'n byd, ti'n gweld. Ond tôn am llawer o, wel, ti'n bus mewn 2 yn dydd, bryn bynnag. Un yn bora, un yn dod â chdi ad adra o lle bynnag ydw ti wedi mynd gyda'r nos. A dyna cwbl o ti'n cael fel trefniad bus. Ti'n cael dim byd arall, de. A wedyn, o'na ddwy, o'na garage Parian Hughes, garage Curry Hughes y fancw. A wedyn yn gwylod y stryd, Mountain Road ma'n gwylod y stryd, mi oedd Parian Hughes y builders. Wedyn dros y ffordd iddyn nhw, mi yna garage arall, ond welis i rioed mae honno. A mi oedd honno, mi ddyn nhw i mi, gyda fo fys. Fys sy'n ffasiwn, chys di. Des, os nhw'n ni'n bys o lyniau, ni le'n byd dwi'n gwybod. Ond o'na fys adeg ti private bus, o hwnnw'n bwysig, da. Achos bydda ti'n cael tripiau, ti'n gweld trip ysgol o'r capeli yn bwysig iawn y decadau. Tôn am, ddim yn cael cyngherdda, ond y capeli oedd yn gwneud yn siŵr bod na rhywbeth yn mynd ymlaen. Ti'n gweld o plant yn mynd i'r ysgol Sul, ac oedden nhw'n mynd i band o hob gyda'r nos. Wedyn, to gyn ti, dyna ti'r entertainment oedd y band o hob, achos oedden nhw'n cael lot o hwyl yn cerdded adra, de. Achos yn y criw, y plant i gyd yn mynd i'r band o hob. Tomoniad pa enwad ydw ti? I pwy ydw ti'n perthyn, bod chdi'r eglwys neu'r capal. Dyn gen ti'r 2 eglwys, un y fyma, yn y sgwar, ac un i fyny yn y mynydd, Llanfechell. Wedyn, oedd nhw'n gyfalu am bawb. Dyn y cychwyn o'r mynydd rwan, ti eglwys Llanfechell, o gen ti capal Methodist, capal Jerusalem, dod yn is i lawr pyn bach, o gen ti capal Baptist. Wedyn, dod yn is i lawr eto, o gen ti capal Annibynwyr, hwnna efo'r to chal yna. Wedyn, wyt ti'n dod i lawr i'r Llan, mae gen ti capal John Elias rownd y gongol o fanna. A hwnnw wedi cael rwan sy'n biti. Ond mi fuodd o'n byw yn Llan. Ac yn y Crown oedd yn o byw, yn y siop, achos oedd ei wraig o'n cadw'r siop, ti'n gweld. A wedyn mi nath o, oedd o'n trafeilio lot, de. A wedyn oedd hi yn, oedd capal yn dros o bwysig, yn bob enwad, a pawb yn cyd-fyw, de. Pawb yn cyd-fyw. Dim drwy drimla drwy neb na dim. Oedd ti wedi cael dy fagu beth o dys am beth dys fysa ti o'n i does. Ond so ti beth bynnag oedd dy fam a dy dad, dyna beth o ti. A dyna'r capal oedd ti'n mynd i fel o. A 2 gwaith, cofia. Am 10 yn bora, 2 yn nawn ysgol Sul am 2. A wedyn am 6. Wedyn, mi yna lwybra yn bob man yma. A dyna ti pam o yna gymaint o lwybra. A pobl defnyddio'r lwybra
i fynd i'r capeli, a mi welid i lwybra yn aml iawn enwedig y fyny'r mynydd. Na bentwr o lwybra. Ond a pawb mynd i capel, ti'n gweld. Dyna dy entertainment am yr wsos. Ond un os oedd y pregethwr yn gweiddi dipyn tech at i'n gysgu, de. Mae yna lot o ddynion wedi bod yn y pentra yma sydd wedi bod yn gweld yr gofeb ar y llan. A nhw wedi bod yn y rhyfel byd cyntaf. Mae nhw wedi gweld pethau mawr. A mi oedd y gŵr yn holi mynd o'r cwmpas ac yn ei holi nhw. Ac oedd o'n mynd â tep recorder efo fo. A wedyn oedd yn holi nhw beth yn digwydd iddyn nhw. A fe, ti'n gweld, mi o'na bregethwr, Julius Brynsinci, dwi'n meddwl dyna beth yna fo, mynd o gwmpas. Oedd cyflogan fychan, ddim yn gweithio'r ffermydd iddyn nhw, cyflogan fychan. A wedyn oedd yn rhoi, dwi'n yn cofio, swlch neu rhywbeth fel e, iddyn nhw. Ac oedden nhw'n joinio'r armi, ti'n gweld, y gweithio'r ffarmwr. Ac oedden nhw'n mynd i ffwr i Lloegr, i dreinio. Troedd gynnyn nhw'n Saesneg, ti'n gweld? Sa'n nhw'n dŵad ar draws Saesneg. Dim ond Cymru ddyn nhw. Wedyn oedd o'n holi nhw am eu profiad. A oedd o'n wedi gweld pethau mawr, de. Oedd yna ddau'n drion yn nhw, fydda fo'n mynd ati nhw, ac oedd nhw ddifyr i wrando yn nhw. So, swn i'n medru cael hyd i'r tapiau, fysa werth i chi wrando yn nhw, weld oedd hi'n anodd arnyn nhw, te. Oedd hi yn anodd arnyn nhw. Ac erbyn bod y dynion ma'n gweiddi arnyn nhw'n Saesneg, a hyn i'm yn dallt nhw, oedd hi'n ler, doedd. Achos dwi'n cofio un, Richard Jones, o'r mynydd, oedd o'n di gwneud rhywbeth yn iawn, am not o'n di ddallt o, wrth gwrs, de. Ac oedd o'n di gorfod cerdded rownd yr, be mae'na parade ground, medda fo, a pac mawr ar ei gefn. A trwy dydd, di, chafon stopio, dim ond cerdded rownd a rownd a rownd y peth ma, de. A dwi'n cofio fo ar deud ar y tad. W'n i fod yn cwffio dros yng ngwlad, yn meddwl fo. Ond dim yn gwlad i o ddim o. Toedd o'm yn dall. Dwi'n gweld Cymro oedd o, de. A dyn i fichti'r sgwar oedd o'n nabod, de. Dim fathau heddiw. Wyt ti'n gweld bob rhan o'r byd heddiw, dwyt? Ond toedd yn nhw ddim yn gan. A dyn ni oedd yn gyfyn, oedden nhw'n... Fichti'r sgwar oedd yn bwysig iddyn nhw. A dyna gwrde. Ond yna lot nhw wedi gweld lot o bethau mawr. Wedi efo'r... Dyn mae'n bwysig cadw golwg ar y gofeb. A pobl yn cofio amdan beth o'n nhw drwyddo fo. Be ni sy'n digwydd yn y lle yma? Pwy di'r pobl yma? Mi gychwynodd Owen Thomas, oedd o yn un o'r bobl yma sydd yn mynd i gweld yn hell, felly, ac yn meddwl gweld gwneud pres fel bob dim. A dyma fo'n penderfynu, fysa fo yn dechrau trading company, fatha cooperative, lle. A dyma fo'n alw fo'n Anglesey Trading Company. A wedyn, oedd o'n chwilio am bobl fysa'n helpu, oes ti'n ffres. Be oedd o isio? Oedd bob un gweithiwr hynny di yn saer maen, yn gwerthu bob peth o bosib yn neud, os oes eisiau adeiladu rhywbeth, de. Pawb oedd yn gweithio, mynd i gweithio fo'i law, ac yn grefftwr. Ac yn uno nhw i gyd efo'i gilydd. Ac i lawr yr lôn bach yn fanna, dros y ffordd i'r eglwys, mae yna shed, a mi oedd hwnnw'r rhan o'r tri, a o fan oedden nhw'n gweithio, o fan oedden nhw'n cychwyn, a fan oedden nhw'n gweithio. A wedyn, ryw 2 blynedd barodd y cwmni, a mae yna 2 ddyn o
Yorkshire lle, hefo fo, wedi investio. Marshall, a dwi'n cofio beth enw'r llall. A dyn mi oedden nhw, o ti gweld, oedden nhw'n meddwl bod nhw wedi gwneud i'w bres mawr. Nath o'n parhau. A wedyn mi oedd pawb wedi mynd ar ei lwyn ti hunan. Dyna sydd oedd yr Parian Hughes gychwyn. Y pari gyntaf lle. Wedyn mi oedd yr Hugheses atyn nhw. Wedyn teulu I gyd oedden nhw. Fannog, a dyn nhw'n amryw o bethau bach fel yna. Y cryf wedi mynd ar ben ei hun, a y saer wedi mynd ar ben ei hun. Yna lot o'n enw ti'n gweld, a dyna'r hynna oedd yr rhan ohono fo ti'n gweld. Yr gweithiwr sy'n gyd. A dyn, mi, fel dwi'n dweud, mi oedd o'n brysur. Wel, wys di, ti'n gwybod am y Gaglis, hotel y Gaglis. Wel, yr Anglesey Trading fildiodd y Gaglis. A mae hynny'n reit hardd, dys ti wedi bod yn erioed. Mae yna rhyw grisia bendigedig yn ei does. Oes. Dwi'n gweithio yna. Dwi'n gweithio yna. O, ti'n gweithio yna? Wel, dyna ti bildio ddi. Oedd yr Anglesey Trading Company. O, da iawn chdi. A wedyn mi oedd un o'n nhw ar y Titanic. A fe gollodd ei fywyd y creadur ar y Titanic. A wedyn mi yna hogyn o Tregela ar y Titanic ac oedd o ar un o'r cychod bad achub oedd ar y llong. Oedden nhw'n sôn amdan, o'na teulu yn sôn amdan ei hanes o, oedd o'n rhywun yn darlith yng Nghymys os dweitha. Wedyn mi oedd yn deud I hanes o de. Mi oedd lady, dwi'n cofio beth I hynny deud I beth o'ch de. Ond dyna fo, mi oedd o nelo y Titanic wedi dod reit i'r bit o Llanfechell. Neu gysylltiad ar Titanic, beth hwnna. Diddorol ynde. Dwi'n siŵr bod Manon wedi cael modd I fyw yn gwrando ar hanesion difyr glynus. Ond pa fath o gwestiynau fydd gan Ruth I ofyn I Nigel, tybad? Byddwch chi'n wybod am hanes yr eglwys? Wel, mae yna hanes diddorol iawn i'r eglwys, a os wedi sbio ar y llun yr eglwys, mae hwnna wedi cael ei dynnu gan drôn. A mi welid I peth cyntaf ti sylwyd gwrs wedi bod o'n grwn de. Reit, mae hwnna'n arwydd bod o'n hen I ddechrau ni. Ond mae'r llyfr Tony Carr, Medieval Anglesey, mae hwnna'n deitha ni a bod yr eglwys yng ngwreiddiol yn fynachlog cynnar iawn. A mae hwnna I weld, meddyn nhw, wrth bod yr eglwys, os ti wedi weld yr eglwys, mae'n ochr gogleddol o fynwan tydi. A reit ôl efo, mae'n afon, lle oedd yn cael ei ddŵr felly gan y blaen. De. Felly mae hwnna yn sicr yn un o'r pethau cyntaf wedi dweud am yr eglwys. Beth arall wedi dweud am yr eglwys ydy bod yr gangell I hun a rhan o'r corff, mae hwnnw'n dyddio o'r 18fed ganrif a mae'r walia o'r 18fed ganrif felly. A wedyn wrth gwrs mae gennych chi'r tŵr sy'n dyddio o'r 11fed ganrif ar 15. Wedyn mae gennych chi weddill yr eglwys sydd yn medifal, canoloesol, ond wedi cael ei ail-wneud ynde o'r cychwyn. Felly mae'n eglwys bwysig iawn ac yn hen iawn. Mae'r eglwys di gysegru I Llanfechell sydd yn cael ei adnabod weithiau fel Sant Malo. A fel maen nhw'n dweud ydy bod yr hen Llanfechell pan oedd yma yn ei amser felly wedi gwneud ffawr mawr efo un o'r boneddigion yr ardal. A dyma fel talu nôl efo, maen nhw'n dweud reit gei di'r darn o dir gyda ni. A beth ar yna dweud oedd gillwn sgwarnog, lle bynnag mae'r sgwarnog di mynd, mi gei di'r tir yna. A dyna sydd maen nhw'n dweud mae'r plwy Llanfechell wedi cael ei gychwyn felly. Os da chi'n mynd I mewn i'r eglwys, byddwch chi'n chi'n gweld ydy'r bedyddfaen ynde, mae hwnnw'n wreiddiol hefyd i'r eglwys cynnar. Ac os ywch chi sbio I dop yr eglwys wrth ymwneud â'r allor, yna mae gennych chi ddwy ffenast cul iawn, oedd ar un amser heb wydyr yn o gwbl. A beth di'r hynny ydy ffenestri i'r gwahanglwyfion, lle oedden nhw'n medru mynd y tu allan fel ac yn sbio tu mewn I gael gweld y gwasanaeth yn digwydd tu mewn, ond eto ddim perygl o gwbl I neb dal yr haint gynnyn nhw. Mewn gwirionedd, fedrwch chi ddim dal yr haint, ond oedden nhw'n credu'r y pryd y ffoch chi'n de.
Be arall sydd wedi ddordeb mawr yna, os ydych chi tu ôl i'r organ yn yr eglwys, mi welwch chi dwll trwy'r wal. Ond neb yn gwybod am hir be oedd y twll yn y wal yna. A be ydy wrth gwrs ydy, mewn amser pla, mi fedrwch chi'n dod â'r corff o ddim marw o'r pla i fewn i'r eglwys. Felly beth yn ymwneud oedd nhw'n jyst rhoi traed y corff i fewn drwy'r twll yma yn yr eglwys ac yn cynnal y gwasanaeth felly, a wedyn mynd i gladdio. Ond yn deitha fi hefyd, na fedra i ddim profi hyn, ond mae'n gwneud synnwyr. Os ewch chi at giat yr eglwys, a sbio reit i'ch ddef yno, mae yna ddarn o dir heb unrhyw fath o fedd yno fo. Ond yn deitha fi, na bedd pobl sydd wedi marw o'r plad i hwnna. Yn fyna, dyna pam dos oedd yn cladedigaethau dros y benno. Ac os sbiwch yn yr un lle hefyd, mae yna fatha garag fawr. Mae pobl yn meddwl na bedd ydy honno. Ond tydi mae'n fedd yn un peth, mae'n gwynebu'r lle o'r anghywir. Be ydy hi ydy darn o fraich y groes yr eglwys. Mi ath hwnna gael ei ddymchwel gan storm yn 17 rhywbeth yn amser hynny. Ac nath nhw'n gymryd rhan o hwnna a wneud o yn cloc hewl. Ac os ydych chi'n sbio ar y dop, mae'n meddwl lle oedd yr hen gloc yn mynd felly. Yn yr eglwys hefyd, mae yna ddwy bedd rhyfal sydd yn cael ei gadw gan y War Commission. Mae'r hyn i weld yn y ffrynt ac yn y cefn. Y person sydd wedi cael ei gladdu o'r Llanfechell y Royal Charter, dyn o'r enw Charles Parry ydi o. Mae o'n dod o'r ardal yma ac yn ôl bogolwg oedd yn un o'r pobl oedd wedi cael hyd iddo fo ar y traeth. A mi oedd rhywun wedi nabod o rwsyd, a bydd o fo'n ôl i fyma i gael ei gladdu. Mae'r bedd i weld y tu draw i'r eglwys, oedd yn hen fynant yr eglwys. Fel ydych chi gyd yn gwybod, neu fel pawb yn gwybod, mi oedd Charles Dickens wedi dod fel newyddiadurwr i adrodd yn ôl i'r papurau newydd ar y Royal Charter, a mi oedd yn aros yn yr rheithordy yn Llanfechell. Ac mae yr penod gyntaf o'r Commercial Traveller i gyd am y Royal Charter ac am Wylfra. Ai map o'r sgwar di hwn? Ia, wel, deud y gwir, mae yna 3 map yna. Ga i droi hwnna gyntaf efo chdi? Mae hwn yn un sy'n dyddio 1727, sy'n mynd ati yn ôl cyn dipyn amser. A wedi cael ei wneud gan Ynys Morris, un o'r Morisiaid Môn, os ydych chi'n clywed sôn am hynny, de. Be mae'n deud, mae'n dangos y sgwar yn yr amser yna, fel ti'n gweld mae'r eglwys yna, tydi? Wedyn dyma ni'r adeilad yn un o'r rwan, yna. Wedyn Lôn Brynddu, sef sydd tu allan i ffenest yna, a y rheithordy, a'r cotsiaws y rheithordy. Ti'n gweld mae'r eglwys yn union yn un lle ag yr ôl, a mae'n hynny'n amlwg, tydi? A ti'n gweld rhyw fath o syniad o bod na lle crwn o'i amgylch o fel yna, ie? Da sydd wedi symud i fyma, hwn ydy'r map nesaf, rwan ta mae eisiau sbio ar hwnni, ffordd arall, gael jyst fel bod fi'n... Rwan i'r post, lle ti yna fo rwan, ie? Lôn Brynddu fyna. Wedyn mae gen ti 3 tŷ fyna, sef y 3 tŷ sydd yn dop y sgwar fyna. Ond yn hwn, siop newydd di enw hwnna, mae gen ti 2 tŷ arall sydd fyna, ie? Mae hwnna wedi datblygu rhywbeth. Be sydd wedi diflannu ydy'r rhes y 2 fyna, sy'n reit wrth ymwneud wal yr eglwys, ie? Symud i hwn yn diweddara, mae hwn gyda llaw, mae hwn o 1815, mae hwn o 1875, sy'n mynd yn ei 70 mlynedd ymlaen, ie? Ti'n gweld mae'r sgwar wedi sortio un allan bellach, tydi, ti'n gweld o? Ie? Wedyn, ffeindio'r eglwys, dyma ni, yr eglwys o fyna, ie? Wedyn mae gynnon ni y crown o fyna, sef fyna. Hwn dy'r adeilad yn un o fo, fyna. A dyna fo Rhoes Brynddu. Ti'n gweld, mae bob peth wedi sortio hyn allan mewn ffordd, tydi. Wedyn, dyna fo'r tŷ, da ni'n deitha fo blaen, o hwnna. A fel ti'n gweld, mae yna dŷ arall i blaen o rwan, sydd wedi cael ei adeiladu rhwng yr amser yna a'r amser yna, ynddo. Eglwys wrth gwrs yn yr un lle, reithordy yn yr un lle, a Lôn Brynddu fyna yn yr un lle. So, mae wedi cymryd mewn ffordd, mae wedi cymryd dipyn dros 200 mlynedd i'r sgwar datblygu y ffordd o rwan, felly, ie. Yn fyma, oedd yr hen farchnad yn cael ei chynnal, ie? Yn fyna, yn y sgwar yn fyna.
Mae weld y well fyna, lle. Be oedd hwn oedd farchnad sydd yn cael ei alw'n ffair mechell, sef ffair y mabsant ydy mewn ffordd, lle. Mae ffair mechell wedi mynd ymlaen tan just cyn y Covid i feddwl, a mae wedi stopio ers hynny, ddim wedi cael ei ail gynnal. Ond mi ddechreuodd fel ffair cyflogi pobl. A be gynnwch chi yr holl pobl oedd eisiau gwaith ar y ffermydd, yn dod yma ac yn leinio i fyny ar hyd wal yr eglwys yma. Wedyn, oedd rhywun yn dod ymlaen, dyn o ffarm yn dod ymlaen, ac yn dweud, ia, gyma i chdi. A dyn nhw'n cael gwaith am 6 mis neu 3 mis y bydd yna gwada. Ac i ddangos bod wedi cael ei gyflogi, oedd yn gwelltyn o laswellt yn ei geg, a pawb ydyn nhw'n gwybod bod o wedi cael ei gyflogi. Ia? Ac y mynydd hynna i gyd yn digwydd. A hefyd oedd y farchad yn cael ei gynnal yma. Yn fyma, jyst tu ôl, yn fyma, mae yna greigian fawr. Ac ar ben y greigian, mae yna garreg yn sticio allan fel allu. Yeah? A tydi hwnna, mae'r rhan o'r greigian wedi ei roed yn yma. A be maen nhw'n dweud ydy yn fyna oedd yr auctioneers yn gwerthu'r gwartheg a beth bynnag ar y ceffylau hefyd, mae'n siŵr yn yr amser hynny. Be ydych chi'n gwybod am dyddiaduron William Buckley? Mae hwn yn hanes ddiddorol iawn yn dweud gwir. Mae yna dyddiaduron gan William Buckley o 1735 a 1760, a un o'n bob blwyddyn felly mewn ffordd. Mae hwn yn rhoi syniad go dda ni o fywyd mewn, nid jyst yn Llanfechell, ond mewn pentra bach yn yn ystod yr amser. Mi oedd beth sy'n syni chi pan ydych chi'n darllen y pethau, mae gennych chi hanes digwyddiadau yn y pentra fel beth sy'n digwydd yn yr eglwys, beth sy'n digwydd yma, beth sy'n digwydd yn lle arall. Ond beth sy'n mwyaf pwysig ydy, gennych chi bethau fel agwedd yr boneddigion at y tlawd ynde. A da ni'n dieddol o feddwl o hyd bod y boneddigion yn flwnt at y tlawdion, o toddan o ddim de. Ond mae yna hanes drwy'r dyddiaduron i gyd o William Buckley yn mynd ac yn dweud, I must go and see the lady at number 14, so and so, because she is very poor and needs help. Mae hwnna drwyddo fe gyd yn dweud, achos so toddan o ddim o'r hwnnadwy o frwnt efo'r clodyn ac hynny. Mae'n un hanes diddorol dros ben am William Buckley, dweud y gwir. Os byddwch ar yr eglwys, sylwch chi bod yna fath o ryw bigin ar top y tŵr. Ond mae hwnna wedi cael ei roi iddyn nhw gan William Buckley hun, o fod dalodd am ei wneud o, a mae yna rheswm da dros fo. Y rheswm ydy bod oedd o'n yn benderfynol a bod sŵn yr eglwys ar ôl y Sul yn troi i gwrw fo'n syr. A mae hwn yn y dyddiaduron i gyd. A be nath o felly, o roi hwnna i drio tawelu trwy'r gloch yn yr amser hynny. Dau beth arall am William Buckley ydy, yn y lle gyntaf mi oedd yn istis heddwch, a mae'n hanesion yn y dyddiaduron i bod o'n mynd pob hyn a hyn am Biwmaris, a mi oedd yn mynd ar gen ceffyl, a mae'n sôn am mynd i fyny'r lôn yma ac yn mynd am Biwmaris. Ac os di'n rhywbeth, diolch yn ddigri, dweud y gwir, ond mae'n amlwg o bod o'n cael dipyn go lew o ddiod yn ar y ffordd, achos oedd o'n dweud bod o'n gorfod had to go to such a place, to sleep off the drink I had. So mae rhaid bod yn yfed gryn dipyn amser hynny. Y beth arall y ddiddordeb yno, wrth gwrs, ydy bod ei ferch o wedi priodi dyn yr enw Fortunatus Wright. Ond mi o Fortunatus Wright yn pirate felly. A mae'n hanesion fawr ohono fo yn mynd o gwmpas fel a neud be o pirates yn neud mewn ffordd. Oedd o'n dweud, o William Buckley yn y dyddiadur yn dweud pethau fel my son-in-law who after coming here to visit went rambling towards Dublin. So, mae hwnna reit diddorol hefyd yn te. Chydig o flynyddoedd yn ôl, mi ddaru ni gael dipyn bach o bres yn y pentra. Mi benderfynon ni i gyflogi tîm o archeolegwyr oedd yma i wneud arolwg o beth bynnag oedd yma yn yr amser cyn hanesyddol. A be ffendio nhw oedd yn y tir rhwng yr eglwys a Brynu a bod yna olion tai ac yn y blaen, a yna ddigon y dau yna i gyfri fel pentra, yn y pentra cyfan yna. Ac hefyd, o'na bob math o pethau nhw wedi cael hyd, teclynna, pethau sy'n chi'n defnyddio mewn tŷ felly.
Ac o hynny, da ni yn gwybod lot mwy am pam mae yna gymaint o olion eraill yn y pentref. Mae gynnu ni olion archeolegol eraill, a mae bob beth yn dechrau cysylltu fyny. A da ni'n dechrau dod i nabod y pentra yn yr amser cyn hanesyddol. Wel, mae'n amlwg bod Ruth a Manon wedi mwynhau clywed yr hanesion. Ac i rannu'r mwynhad efo bobl eraill, aeth y ddwyd yr aw i'r ysgol gynradd i rannu'r hyn oedden nhw wedi ddarganfod yn y caffi efo Ynys a Nigel, efo plant cynradd yr ardal. Mi fuon nhw'n annog y plant wedyn i ymchwilio ymhellach i mewn i hanes eu milltir sgwâr. Efo'r wybodaeth newydd yma ar blaenau bysedd, aethon nhw ati i siarad gwarnogod gwyllt, hen ffeiriau, pobl enwog ac adnabyddus, ac ia wrth gwrs, yr hen ysgol. Heddiw, dwi wedi dysgu pethau ddiddorol iawn. Roedd pentre wedi cael ei creu achos roedd ysgolnog di rhedeg rownd y pentre. To fi ddim yn gwybod roedd yna ysgol fach cyn i'r ysgol yma cael ei adeiladu. Roedd fi ddim yn gwybod oedd yr ysgol wedi cael ei ailadeiladu am bod oedd yr tir yn glyb ac damp. Mae'n pwysig i gwybod ar hanes Llanfechell mwyn dysgu. Rwy'n methu rili byw yma os ti ddim yn gwybod lot o pethau amdan yr lle. Hynna pam mae'n pwysig i dysgu'r hanes. Rydw i'n meddwl bod o'n pwysig iawn iddyn ni gael gwybod yn hanes amdan y pentraeth yma i ni gael pasio fo ymlaen i genhedlaeth nesaf. Roedd fi hoffi gweld y hen lluniau o Llanfechell. Heddiw, oedd o'n ddiwrnod diddorol iawn ac oedd fi'n rili hoffi y lluniau arbennig. Profiad bythgofiadwy i'r ddwy, a braint yn wir oedd cael pasio'r wybodaeth bwysig yma ymlaen i blant yr ysgol gynradd. Yn dilyn y profiad yma, bydd Ruth a Manon yn brysur o hyn ymlaen yn parhau i chwilio ymhellach i mewn i hanes unigryw eu pentref bach nhw.